Miqyaer aqdui ghaq dawq nuijan dawqluf-eu mae. Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawq ghaq ler. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanrkar bae bipyan nae, gargar jeq bitsae, Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawq ghaq ler. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Bifdaef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanrkar bae bipyan-awr nae, gargar jeq bitsae, Miqyaer deuq-aq-awr nae aqdui kawq ghaq ler. Ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeq khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeq khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeq khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. Navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan arlawq, saqlaqlor dawrteuv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawkar-eu, Miqyaer nae aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar nar-aq, naqbawr heu nae taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawq narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae, maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibaw biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq bif-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav binaeq le-eu mae, arlawq. Teumirnae, Miqyaer aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiqjeq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf ngaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 pur ma, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600-awr nae uqjir ngaq arlawq. Yawoer teu oeq zaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zanqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq zaq aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq zaq tiq zaq nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Haeqnymr iqnan dzaw laer ghae-eu Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kurluf-eu garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le nar 1400 dzaeq ngae bof-eu arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq pav bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma. Arlawq, oeq kawv, mqbae mir baebae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq, Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq Baqburlawq nymrgor maqtsov. Haeq Baqburlawq nymrgor maqtsov ghaq-euq taf nar, nyiq pav tiq pav anr-ir-eu gar iqnan aqduimaf ur-ir ma. Arlawq, ardanqbae sanqbof nyiq pav tiq pav deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma bifnaeq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev, iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv ur-ir ma. Arlawq, hawrjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv. Arlawq, teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq Gaqirnav aqyawf aqnyir-anr Aqbeqlav-anr saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma kof-anr nae ghoeq-awr keuvni-aq, Nawr-aq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq garkawv arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 tiq-anr nae smr-anr keuvni ma arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Laqshar ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngaqha tsawrhaqzaq-anr bae-awr bosav-eu taf bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae nuima cawvlaf ni daefdoer daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq cawv-ir-eu aryaer-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq bifnaeq-eu lof-aer iqnan nawr ngaq-anr kur-eu nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-eu lof-aer mrcaw lof-aer ngaqha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, narhaq-eu deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq le-awr nae kur-euq mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv par-aer siq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haer laer taef lar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer-a de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Heqbyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heu khoerngae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 khof-anr zaq tiq ghaq maqcawv ir-a siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq kur tsawrhaq khawf jawr-eu heudov arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae, jan-eu aqda bi lar. Arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer, Aqbyaqhaq laer kur par nae, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-euq aqda laer aerkhawf, nar teumirnae, tsawrmyanr teu-aq, yawqmyanr narkhof dawq tsanr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer bi daef jan-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma. Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-a, bibyan lar mawf-a. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaqhaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr daefbyan-euq mae. Miqyaer kur-eu gar aqyawf janr nae candov ghae-euq mirnae, iqnan Miqyaer nawq-anr kur mae laer siqduq-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ghae-awq, cantae ghae-awq laer ghaq bif nya arlawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, Aqbyaqhaq dov-ir-euq lof-aer Miqyaer nawq-anr kurluf mae ni. Miqyaer nawq-anr kurluf mae aernar, nawmaf Miqyaer ngaq-anr kurluf mae laer aertaq naeqlaf de. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox kurlaf. Aqjeq smq-awr nae, aqgeu pawnae, Miqyaer nawq-anr aqjox kurluf la aernar, nawq-anr keuvle keuvle-euq jeq smq-awr nae, nawq-anr ngaeqcawq luf-a, nawq-anr kurluf-a. Nawr aqgeu gar jawrduq le. Nawr jawrduq teu-aq, heu yamq-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr kurtaq-awr nae bijawr-eu jeq nga laer noeqsiq noeq-awr, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga laer nawr siqduq nar, nawr nuima siqganq ni ghae-a, nawr maqtmq nuima tmq dawq ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer kur-euq maqsiq nya nar, maqzif-aer, maqsar lar sar-aer, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir nya. Teumirnae nawq-anr keuvle keuvle-euq teu, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nga laer nawr siqduq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq nuideuq, arlawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer tsawrhaq nawq-anr ghaq bif ngae, saqlaq deuq maeq ngae, saqlaqma deuq aer gar, nawr-aq heugar jawr-eu tsaq nga pov, nawr-aq heugar ir-eu tsaq nga le-or, nawr-aq khoerjeq janr-eu tsaq nga laer, aqcawq khawf nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nawr teugar jawr-eu, teujeq mr-eu, teugar ir-eu tsaq nga laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer keuvle-eu jeq-anr zmq-awr nae, hawr-eu aqcawq-anr zmq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr zmq-awr nae khawf ngaeqnaeq ya-eu. Maqngeur nar, tiqpov navnav mawrle-eu jeq, yufmav maqmawr-eu jeq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, hae Aqbyaqhaq, Miqyaer aqyawf dawrcoeni ngaeqcawq mae, aqyawf mawrle-awr aqyawf jawrgar oe-awr nae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer zmq-awr nae ngaeqcawq nya siq de. Yufmav maqmawr-eu lafkhoer maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae tiqghaq tiqghaq nav Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq khawf jawr-a, arlawq. Maqngeur nar, Miqyaer panmaeq-eu lof-aer, aqdur ler-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq. Khoertav maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf nya-eu, nawq-euq nuinoeq-eu lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer, aqbur uijeq, aqli-eu uijeq janr, khoergar jir, khoerghaq-anr cawba-awq, uijeq yamr mae laer, nawq-euq saflar lafkhoer, nawq-euq zaqsiq nuisiq lafkhoer, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu teu, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae daefcaw taq-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq taef-aer gaqnya laf laf Miqyaer-euq tersar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr taef-aer ngaeqcawq laf laf maqngeur-a. Arhu taef-aer maqngeur, iqnan khawf, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur, iqnan nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr khawf Miqyaer ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf Miqyaer aqjox ngaeqcawq luf khoer-aq maqdur ler-a. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer ngaq-anr aqjox ngaeqcawq nya dzaeq nga aernar, keuvle teurle khawf ngeur mae, Kalizaq nuideuq khawf ngeur mae. Tiqpov nav nar, mawrle-eu jeq khawf maqjav ma arlawq, jav ni arlawq. Maqngeur nar, yawshawr saflar ngaq lafkhoer maeqnaeq laf mae. Aerkhawf myaqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, yaerbof heu mae. Yaerbof heu gui ngae, yaerbof heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nya laer, yaerbof heu ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf. Heulof-aer taqnoeq, heulof-aer taqnoeq, khoergar taqir, khoerjeq janr-awq, heujeq yamr mae, heulof-aer aer janr mae laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Hawr nae, Miqyaer aqjeq-eu gharduq, aqjox-aer gardanr bitsoeq ler-eu, aqjox-aer guiqlanq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqjox-aer aqjeq gharduq nga laer kur-eu nga laer aernar, tiqpov navnav-iq, nawq-euq nuima-euq kaqbae, nawr mr-awq jeq, nawr mr ngae nuikhanr shirlar-eu nawq-euq nuima lafkhoer kaqbae lof-aer pyeuf-eu tiqjeq jav nar-aer teu-aq, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf mae le. Hae nawr heujeq zaq-anr ghawqshaq taq-eu, hae zaq-anr cawba mawfnya, zaq-anr ghawqshaq shaq, ghawqshaq shaq laer nga laer, zaq-anr ghawqshaq gaq-eu zaq-anr urgawr-eu khoer lawr, nawq-euq hawr bawma nyaeflar, nawq-euq kaqbae tiqjeq lof pyeuf nar, hae teu mae. Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, nawr Miqyaer dawq siqnya mawf nar, yaerbof ya dzaw-ir ma. Miqyaer garkawv siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw ma. Haeqgar yaerdawq aqnymr khawf dzaw nya mae arlawq. Aer smr nar, bala tiqsiq-anr tiqpov, aer oeq nar, tiqbyan ni jawr nae-euq smr khof dzaw nae, oeqpov tiqpov-ar dzaw dzaw. Hae, nawq-euq kaqbae lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer teu zmq-awr nae nawq-euq kurjeq pyeuf nya mae de. Nawr aqjeq-eu gharduq kaqbae anr nya. Maqngeur nar, nawr mrnya janrnya-eu aqjeq le, nawr geur-eu tiq nya le laf. Maqsiq, nawr mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr kur nya. Geur tiq nya-eu mirnae, maeqshi maeqhu paw aqcawq-anr Miqyaer jaceuq-eu gharduq aqcawq-anr sheuqghae-awr nae tiqkawv lof Miqyaer jaceuq ma laer, nawr mrnya sharnya-eu jeq. Maqngeur nar, nawr ghaq bifnya le laf. Maqngeur nar, nawr dawqmaeq bifnya le laf. Maqngeur nar, nawr aqnyir bawq-anr sheuqghae sheuqghae nya le. Maqngeur nar, nawr mawrmawf-eu, mawrmawf-eu jeq, yarmof maqmaeq ni-eu, yawmuiq paq-aer shawqseuv ni, yaqgar mawrmawf nya. Mrmyawq khoerkar ardeuv ardui yadeuq yazar, yaqgar mawrmawf nya. Nawq-euq nuima lafkhoer, nawr heujeq muiqlar gar mawrmawf nya. Maqmuiq-eu jeq dov-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq maqmuiq-eu jeq dov-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq yawmuiq jeq dovlar gar mawrmawf nya. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr mawrmawf-eu jeq zmq-awr nae nawq-anr kurluf-eu jeq. Maqngeur nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bifnya-eu jeq. Aqcawq nawq-anr guiqlanq maqdov de, guiqlanq maqnyir de. Nawr yawnya nga pov, nawr yawnya nga ler, nawr yawnya nga laer aerlaf ghaq ciq-a. Haeq teu mae, nawq yawnya teu Miqyaer nawq-anr heumawr-awq, heuzmq-awq laer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf nya. Ngaq jeq tiqjeq, mr ngae laqkhaq caerlar-eu jeq. Nawr yamr-euq nar, nawr laqkhaq caerlar-eu. Ngar yamr-euq mirnae nuikhanr shir ma, ngar guiqlanq pyeuf ma, ngar khoerjeq janr ma. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bitsoeq ni, tiqghaq-anr tiqjeq bimr ni, tiqghaq-anr tiqmyawf bitawq ni Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae, iqnan nawr povduq sher. Miqyaer ngaq-anr aqjeq tiqdanr bitsoeq-eu laer, mirtsaq khoertav bidaef le-eu nga laer povmawr nae daefpoeq-eu, daefpoeq-eu. Arlawq, aernar, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq gar haw-awr nae, aqdui dzawgeuf-awr nae, Miqyaer aqdui-anr kur-euq gar aqdui khawf daefpoeq nyani tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir kar-eu arlawq. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer kur nar, ghawqmya jeq ya byaerdzae ya-a. Miqyaer nawq-anr kur-euq mirnae, nawr heumyav jeq ya byaerdzae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mirnae, Aqbyaqhaq heumyav jeq ya byaerdzae ya peuq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqnaeq-eu mirtsaq pir-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq heumyav jeq ya byaerdzae nga. Nawr khawf de, Miqyaer nawq-anr kur-eu laer siqduq ngae, nawr heumyav jeq ya byaerdzae nga, ya byaerdzae peuq-a. Jan-eu baqdanae maqbyaerdzae-eu khoer-aq maqjan-eu mirnae, aerkhawf jan-awr nae cantae ma laer nar, ya byaerdzae peuq. Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr byaerdzae peuq-eu mae. Aerkhawf tiqpov taef-aer laer nmr khawf maqaer nya. Arlawq, aqmae nmr paw gui ghae ma. Arlawq, sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27-anr nae aer-eu, heu-aq, Teqlav-eu tsuifgav mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq miqzaq sheuq-euq mae. Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq Haqlav-euq zaqmiq Mirlaqkanr mae. Haqlav-aq, Mirlaqkanr hawr-eu Irsaqkanr-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq-euq aqda Teqlav laer kur nga. Arlawq, nar, Aqbyaqhaq aqyawf maernmr smr ghaq jawr-eu, aqyawf ardov dov saq ghaq, aqyawf aqnyir Naqhor laer kur ghaq tiq ghaq jawr. Nar, aqnyir saq ghaq Haqlav laer kur ghaq jawr nga. Haqlav ghaq-euq aqli-aq laer kur nga laer Lortav. Lortav laer kur-eu heughaq arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer canlar taef mae. Aqjeq mirnae aernar, Haqlav aqjeq-a laer, aqyawf-euq aqda-euq maeqhu nae shir-awr nae, khoerpav Urlav meuq-anr shir yaf. Kaqlaqtaer laer aernar, iqnan-aq ประเทศอิรัก Kaqlaqtaer hawr-eu Baqburloq aernar tiqgar-aer, arlawq, Kaqlaqtaer laer siq, Baqburloq, Irak. Teumirnae garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer maqnga. Aqdir aqmar pyeuflar garkawv aqmir pyeuflar nga aernar, aer heu-aq oeq tanr khof, oeq par khof khawf-aer pyeuflar garkawv mae. Nar, meuq-euq maqngeur nar, aqdawq nar Urlav meuq-anr, arlawq, aqyawf garpaeq khoerjeq yaerbof lafkhoer maqanr-eu garkawv ja-eu nar de. Teqlav heughaq tanqpanq aqma mawrkawr taef-eu tsawrhaq meuq khoer meuq-a. Nar teumirnae, nar aerkhawf Haqlav ghaq nga nae mae, tanqpanq aqma maqjan mirnae, meuq khoer meuq deuq nuima pyeuflar nae, haeq nawqda tanqpanq aqma mawrkawr taef nae keuvni-eu, aqjeq ghae maqjan le laer, aqcawq nae nyaef-awr nae bi puiv siq-a laer khawf aertaq. Nar garkawv tiqkawv paq-aer-eu, tiqpov Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer aqyawf kur-eu mirnae, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr maqpar tanq ma laer aerkhawf, aqyawf aqda katir-eu mirnae, nuima maqsar-aer-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf aqda tanqpanq aqma mawrkawr janr taq gar nyaeftuv-awr nae, daefkhaeq jirtaq-awr nae bijav-awr nae, aqyawf aqda ghoflar ngae-aq, yaqsawr nae daefkhaeq-a-eu laer nuima pyeuflar teu nae pov nga. Nar Aqbyaqhaq nae naeq ma, yawshuif nar, teu tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq zir tawv-eu, teunav nar-aer Doe gu teu, tiqghaq tiqghaq yawkaq caer ma lawr laer aernaeq-a. Nar yawqdaq aqjox caer nya-eu, tanqpanq maqkawr. Nawr maqcaer nya gar uqduq nga ma-ir laer aernaeq-a. Heu-aq yaerbof lafkhoer maqnga de garkawv boftaq-euq ประวัติศาสตร์ lafkhoer heulof-a laer teumirnae, arsaq saflar ngae-aq, haeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur mae. Aerkhawf ni tiqlav khawf ni-euq lema laer aer-awr nae, aqyawf ha-eu paeqzaq dov-ir mae. Aqjeq aernar, Miqyaer aqyawf-anr smr jeq byaer laer taq, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq tsawrhaq, nawq da-euq nymr. Aerkhawf tiqjeq lanma byaer, mirtsaq byaer-awr nae aqyawfmaf dov-ir mae. Deuvma 11 deuvzaq 31 khoerngae tiqlav aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq, aqyawf-euq oeqpaq Haqlav-euq zaqyo Lortav hawr-eu, aqyawf-euq keuqma, aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer sheuq-awr, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq urlav meuq-anr nae dov ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu laer le-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf urlav meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-euq mae. Tiqlav 205 khof khawf ngae, Haqlav meuq-anr shir-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaq nae, Aqbyaq dov-ir-eu maqngeur, Aqbyaq jir aqyawf laer maqjan coer-eu mirnae jeq. Teumirnae Aqbyaqhaq jir-euq jan-eu khoer arlawr lof-aer gurlar gar mawr-a de. Ardanqbae nae tiqpov taef-aer yawtsaev yawlaer laer khawf maqaer nya-a. Aqyawf da nae le-awr nae, nar heu ngae keuvni Saqlaer laer kur-aq, arsaq saqlar ngae, Saqlar laer kur mae. Arlawq Saqlaer laer nar, พระธิดา laer aer nga. Arlawq sanqpaq-eu zaqmiq. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae Saqlaer aer nar, sanqpaq-euq miqzaq ngeur nar sanqma laer aermawf-a. Arlawq arsaq saqlar ngae Miqyaer kur-eu gar cantae-eu teumirnae, mirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda paeqzaq maqzaq-aer le-awr nae, haeq heugar aqgeu muiq-a laer Haqlav, Aqbyaqhaq-euq zaqyo tiq ghaq Haqlav laer kur maqnga ngeur mae. Nar khoerpav lar-euq shir-a. Mirkeuv Haqlav laer teu nyiq jeq pyeuf nga de. Meuq-eu tsawrmyanr khawf pyeuf-awr, tsawrhaq-euq tsawrmyanr khawf pyeuf-a. Haeq nyiq nan meuq ghawqmya meuq, tsawrhaq tiq ghaq nav-euq tsawrmyanr zmq-awr nae myanrtaq-eu meuq pyeuf-a. Arlawq nar, tsawrhaq tiq ghaq nav meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanrtaq laer tiqjawr mae. Jawr mae. Arlawq haeq teumirnae-euq maqsiq zirga dzanrga pov tser deuq aer-eu nar, tiqlav heu-aq, Haqlav meuq-eu jawr nae urlav meuq-anr jawr-ir ngae, aqyawf-euq zaqyo jawrle-euq mirnae aqyawf-euq jawrle Haqlav meuq-eu tsawrmyanr myanr-euq nga laer khawf aer-eu. Haqlav meuq-anr haeq Miqyaer nae urlav meuq-anr nae khoerpav Kaqnaq mirtsaq ir laer aer-aq, irnov bi haw ma. Paeqtir-a lawq. Laer dawrcoeni maqir ni-eu laer lawr gawv caw le taf-awr nae, Haqlav meuq-anr jawr-a. Haqlav laer aernar, nyiq naq-eu laer aer mawf nga, nyiq naq-eu laer sher. Hae, dawrcoeni maqir ni nyiq naq-eu meuq-anr naqler taq-awr nae jawr-euq maqsiq. Nawr Miqyaer-anr heugar ir-awq, heujeq mr-awq laer aertaq-euq khoer, dawrcoeni maqir ni nyiq naq nyiq naq-aer jawrle-eu. Sanqbof dzaw-eu tsawrhaq deuq sanqbof dzaw ler-awq laer aernar, dzaw-eu nymr-anr dawrcoeni maqle ni, aqmuiq muiq ngae jawrle-ir nar mae. Ircuf dawr-ir le laer daef laer daef laer, nyiq naq deuq-anr lafkhoer Haqlav-anr irtaq-awr nae jawr-ir nar, nawr iqnan nawq-eu nyiq naq deuq-anr nyiq naq nyiq naq jawrle nar, Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Taqpar nyiq naq, Miqyaer smr jeq kur-aq, nawq-euq mirkhanq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, hawr-eu nawq da-euq nymr-anr nae. Teumirnae, haeq heu ngae keuvni tiqtser tsaq-anr ya aer nar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae maqdov le-aq siq, aqyawf-euq aqda-euq mirkhanq-anr nae maqdov le-aq siq. Heu-aq Miqyaer or nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer kurluf mr byan le le nar, yaqbyaer dzaeq deuq-aq, yaqbyaer dzaeq deuq-aq, ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae. Ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiqbae sher. Miqyaer nae byaerdzae laer aer-eu jeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq jeq ya byaerdzae yaf la? Miqyaer nawq-anr aqjeq jeq byaerdzae yaf laer, ardanqbae jeq aqjeq la aernar, mirtsaq, aqyawf nae-eu ngaqshaq nyaef duq, aqyawf nae-eu arjir beu duq, aqyawf nae shaqtaeq tae duq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr iqnan aqgeu gar bijawr duq nar, nawq nae jawr-eu gar maqpar dur mae ni. Jawrduq jawrzar jawrdoer maqpar dur mae. Jawrdoer-anr noeqgaq noeqganq-aer, nawq-euq jawrduq-anr yawmuiq-aer maqjawr nya-aer taqbi pyeuf. Nawq nae dawqdae gha duq, nawq nae aqjir beu duq, nawq nae ngaqshaq nyaef duq khoer, khoergar maqpar jawr. Nawr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr byan mae nar, nawq nae jawr-eu jawrduq jawrzar, nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrkhanq-anr ya byaerdzae peuq-a. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq aqjeq ni, nawr ghoer-eu tsawrhaq, nawq-euq cawq. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu khoer-aq, dzeurlaf ngae jawr-eu jawrduq, dzeurlaf ngae cawq-eu duq-anr byaer mawf-eu byaer nawr maqngeur. Aerkhawf Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer aerkhawf gaqler-eu mirnae, ya byaer peuq-a. Nawr ghoer-eu, nawr cawq-eu, nawr paeqzaq, nawr aqyuif aqnyir, nawr-eu cawq khoerdeuq-aq, nawr khoerdeuq-anr maqbyaer nar, nawr jawrgar yawmuiq paer maqjawr nya. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae cawq maqcawq ghoer nya ni. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae yawmuiq paer jawr taf nya ni. Nawr jawrduq jawrzar yawmuiq paer jawr nya ni. Nawq nae jawr-eu gar ya byaerdzae nya. Nawq da-eu nymr, arlawq, iqnan, nawr, nawqda nae maqya jawrlar laf, nawqma nae maqya jawrlar laf, nawq-euq aqpiq aqbawr nae maqya jawrlar laf. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nawq-anr aqda da naeqlaf mae. Nawq-anr aqma ma naeqlaf mae. Aerkhawf, irkanr paw jawr-eu gar byaertaq yaf peuq-awq. Arlawq, sanqbof dzawzaq duidui bae ngae, irkanr gaqlar gaqlar zanr ghoer-eu, irkanr ghofler mawf nya nar. Aerkhawf, Miqyaer-aq, irkanr bi ghofler laer kurlef taq-euq nga. Sanqbof bi dzaw laer kurtaq-euq mirnae, sanqbof dzawzaq-euq laejae-anr sanqbof ya dzawr. Gar mr-eu tsawrhaq yawmuiq paq-aer gar yamr-eu hae maqsiq. Iqnan gaqli irkhanq-anr ir-awr nae gar mr-eu tsawrhaq deuq, irkanr yawkhav taqnoeq shaq taqnoeq gaq, heugar laejae-anr nae gar jawr. Aqjeq mirkhanq Australia jawr laf, meuqlar Taiwan jawr lawr hawrkhawf ni, heu yamq-eu lawr aqgeu gar jawr nar, khoergar zifdan ni sarjax zif-awr nae yajawr nya. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heu smr jeq byaerdzae ya-awq laer aernaeq lof-aer aqduimaf jir byaerdzae par ghae jeq ya byaerdzae-a le. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ni aqdui nuima aqjox yataq-a laer Sanqpaq Yeqsur Lurkaf deuvma 14 deuv zaq 26 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr nmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaev nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Byaev nar aer-eu dawq-aq, maqghoer maqgaq-eu khoer maqngeur-a de. Byaev-eu laer aernar, gaqdzaeq-eu gar aer ma. Nawr, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu navmaqtser ngaq-anr yagaq dzaeq-a. Aqyuif aqnyir naeq-aer cawq-eu navmaqtser ngaq naeq-aer yacawq-a. Teumirnae, Miqyaer iqnan nawr gar gar bi laf, teu-aq, Miqyaer nawq-anr heu yamq lafkhoer nawq-anr teugar kurtaq-awr bijawr-eu nga laer siqduq. Nawr sanqbof ya dzawr lar, aqgeu gar dzawr nar, yawmuiq paq-aer jawr siq-awr nae, Miqyaer heu yamq ngaq-anr gar kurtaq-awr nae bijawr bidzawr naeqlaf mae laer, yawqjeq yawq-anr byaerdzae bi-awq. Miqyaer-anr gaqdzaeq, Miqyaer-anr gaqdzaeq-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hageuf jir-awq. Ardanqbae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mirnae aqdui jan-eu lafkhoer keurdov ciqdov ghae gharduq, ardanqbae jeq aqjeq laer janr nga laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Maqsiq, zaqnyawq haw-eu jeq, dawrnyawq haw-eu jeq, noeqlaeq haw-eu jeq, mawr-eu jeq byaerdzae ya lar, maqmuiq-eu jeq byaerdzae ya-eu taef-aer maqngeur. Tiqpov nav nar, muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer bi zaq mirnae yawmuiq mae laer aer-eu jeq-anr khawf bi byaerdzae naeqlaf-eu jeq. Khaqlo byaerdzae ya-awr nae bawle zaq le-awq. Aqgan mofdzae-awr nae bawle zaq le-awq. Garma yawqghanr nuima yawqghanr khoerduq puq-awr nae bi baw bi zaq le-awq. 30 bymr za ma laer nuikhanr taqshir, aqcawq-anr ciqcaev nar beu ngar beu arciv maqgar ma laer aqgar nuikhanr taqshir, 30 bymr taef-aer maqngeur, 60 bymr siqle-awq. 60 bymr bawle zale luf nar, ngar 30 bymr navmaqtser maqgar dzaeq ma laer nuikhanr taqshir, 100 bymr Miqyaer nawq-anr tiqbyan ni bi baw bi zale luf. Teumirnae, iqnan nawr aqjeq ya pyaer nga. Nawq-eu nuima saflar lafkhoer Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a, khoerjeq pyaer-a. Nuima nar, nuima cawv, ghawqshaq ghae, nuima nyir-eu, nuima paer-eu, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu aqgeu jeq la. Nar, yawmuiq ma laer noeq-eu, yawmuiq teu khawf ya byaerdzae-a. Muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer kur-eu gar aqdui lekeuv nya. Dzawrgui nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer kur-euq lof-aer jan-eu lafkhoer kardawv ciqdov ghae ni gharduq-aq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae laer siq. Miqyaer nanr nae aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr, aqdui lafkhoer bijawr nae bisheuqghae luf mae de, bi toeqmaeq luf mae de. Khoerghaq cawba nae, heughaq-anr ngaeqghae nae, khoerghaq-anr haw-ir nae, heughaq-anr cawba nae. Ardanqbae deuvma 12 aqdui, deuvzaq tiq lafkhoer Miqyaer aqbyaqhaq par aer-eu, Ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aqgeu gar ya ir maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Aqgeu gar ya jawr law maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Maeqhu paw le-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu ghawqmyani jav, aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui maqsiq jir nya-eu maqaer jircoer ni jav. Ngaq-anr aernaeq laf nar ngar ir ma laer khoerlof-aer aqbyaqhaq maqaer-a. Miqyaer aqyawf toeqmaeq naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawr Miqyaer kur gar nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae peuq nar, Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Miqyaer toeqmaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq. Aqmeq. Miqyaer aqyawf kur-eu nar, aqdui ghawqshaq shaq-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqdui-anr arlawr bar-aer arzaza-aer panmaeq naeqlaf mae. Aqdui jan-awr nae kuirtof ya ciqdov nya. Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer-a. Heungae heugar ngeur-awq. Khoerjeq mr-aq, heujeq nyaef-awq. Khoerjeq mr dzaw-awq, heujeq mrlar-awq, heugar mrlar-awq, khoergar cawba ler-awq laer Miqyaer toeqmaeq-eu gar cawghae-awq, irghae-awq, mrghae-awq. Haeq teu Aqbyaqhaq aqyawf byaerdzae-eu tiqkawv naeq-aer maqngeur lawr khawf, arlawr-aer byaerdzae peuq-awr nae, byaerdzae peuq-lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan naeq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr maqbyaerdzae-a. Teumirnae Miqyaer aqjox jov-aer toeqmaeq la laer aernar, Aqgar gui ma. Aqgeu sanqbof deuvma 12 deuvzaq oeq-anr nae maeqhu paw aer-eu, khoernar, Aqbyaqhaq Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer dov-ir-euq mae. Lortav khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqbyaqhaq Haqlav meuq-anr nae dov-ir ngae 75 khof haw-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav-anr sheuq-awr, Haqlav meuq-anr jawr ngae, aqyawfmaf nae mrjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, lanqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, dov-ir-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr irghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr irkeuv-euq mae. Aqbyaqhaq mirtsaq khoertsanr nae irtsaev ghae-awr sheqkuq muiq-eu jawrduq tiqtsanr-euq dawqpae jav-eu Morleq-euq arbawr bawrmar-anr irkeuv mae. Khoerngae, yamq-anr mirtsaq khoertsanr-anr Kaqnaq tsawrjeuq jawrluf mae. Aqbyaqhaq arlawq urlav meuq-eu jawr-eu Haqlav meuq-anr jawrlar, Haqlav meuq-anr jawrlar ngae Miqyaer par-aer, Aqbyaqhaq-anr dov-ir-awq. Nawq-eu mirtsaq, nawq-eu tsawrhaq, nawq daq-eu mir, heupov hawr taef-aer aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf mirtsaq taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq byaer taef-aer maqngeur, aqyawf-euq daq-eu mir-anr nae dovle-awr nae, Lortav-awq aqyawf-euq aqdur sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr ir ghae, Kaqnaq mirtsaq-anr ir ghae ngae, sheqkuq muiq-anr Morleq-anr irkeuv mae-a. Khoernar, khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaq jawrgar dovle-awr aer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-euq tsanr bifnaeq ma. Khoernar, Aqbyaq aqyawf jawr-eu gar dovle-euq Yaqve Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr khoergar tsov-euq mae. Khoergar nae nar, Beqleqlar meuq-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu gawqjawq-anr hawjawr ler-euq mae. Khoergar aqyawf saeqgawv gawv-euq mae. Nanrma gakhaeq paw-aq, Beqleqlar meuq, nanrma dovkhaeq paw-aq, Aqir meuq mae. Aqyawf khoergar khawf, Yaqve Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Yaqve Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Khoernar, Aqbyaq dov-ir-awr, tiqgar sar tiqgar paw paw-aer Neqgir-anr irghae. Teumirnae urlav meuq-eu nae nar, Haqlav meuq-eu jawrler, Haqlav meuq-eu nae nar, Sheqkuq meuq-eu nae nar, haeqgar Beqdeqlar hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr lavkeuv-awr nae, heupov-aq, aqdir aqmar Aqbyaqhaq kharkhof maqkhof ni-eu, marmarni janjir ngaq, daefzir lawrnaeq jir ngaq laer mawrlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq nya nga, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya nga, Miqyaer-anr uqduq tanq nya nga, lawrduq tsov-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawr khaer-eu mr ma, ngar nawr nuima tsaq-eu jeq mr ma laer Aqbyaq aer mae. Aqkhoer mirnae, heu ngae tiqjawr, Miqyaer nae Irsaqleqlav mirkhanq laftav lavsaq-anr nae lafov saq keuvle-euq. Haeqgar Neqgir, Neqgir laer jeq, Neqgir laer aernar, kovgav ni ghae lafov dzerdzaq-anr aermawf-a lawq. Shaq-eu jawrduq-anr, maqsar-eu jawrduq-anr, haeqgar paeqtir hawnar haeqgar arlawq, urlav meuq-anr nae dovlar-euq mae. Urlav meuq nar iqnan keuvni-euq ประเทศอิรัก arlawq, Baqbiqlawq, Baqburloq arlawq, lar-awr nae arlawq, hae Kaqnaq mirtsaq gar laer, nanrma gakhaeq paw dawrcoeni maqir ni aqjeq nga laer laftav hawle. Aqgar le ngaq aernar, Haqlav meuq-anr, Haqlav meuq-anr jawrler-awr nae, arlawq, Haqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, nyiqnaq-eu laer aermawf-a. Arlawq, nyiqnaq nyiqnaq-aer jawrler-eu teumirnae, Haqlav meuq-anr taqghaq-ir laer jeq, nyiqnaq-eu meuq-anr taqjawr-ir. Dawrcoeni Kaqnaq mirtsaq-anr ir-awq. Haqlav meuq-anr le-awr nae, haeq-eu gar par kur ngae, haeq-eu ngae uqshoe nga aer ma-awq. Aqbyaqhaq dzawgeuf-awr nae Miqyaer toeqnaeq-eu par toeqnaeq-eu mae. Irkaq-awq. Ir-awr nae haeq-eu gar Irsaqleqlav mirkhanq maeq dae haeq gar deuq ngae, irghae ngae tiqjawr Sheqkuq-anr irkeuv nar tiqgar sar tiqgar jawr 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 nar, haeq heuba lafov Neqgir laer aer nga. Neqgir heugar kharshif daeq nga, kovgav ni ghae. Teumirnae Miqyaer nawq-eu daefzir tiqgar nae tiqgar bijawr naeqlaf-eu teu, Miqyaer nawq-anr sheuqmanr-eu sheuqbymr-eu, aqyawf-anr bi jan dzaeqlar-eu, aqyawf-anr bi ghoe dzaeqlar-eu, aqyawf-anr dawqpae bi taq dzaeqlar-eu, aqyawf-anr uqduq bi tanq nya lar-eu, aqyawf-anr lawrduq bi tsovnaeq nya lar-eu laer, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-awr nawq-anr maeqluf-a de. Yawdoer maqngeur-a, nawq-anr bi ghanr lar-eu laer. Teumirnae nawr Miqyaer-euq guiqlanq taqguq-anr gui nya, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya. Haeqgar Neqgir laer ir ngae kharshif dae mirnae, Arlawq, guvgav ni ghae mirnae, aqcawq muiq nar, maqbaw maqza taef-a, maqbaw-a. Ngar khawf ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr jav ir ma. Arlawq, jeq, bawsawq-anr saq dzaw jir nar, saqmaqkiq dzaw ir, urtae meuq-anr มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw ir nar, nar, ngaq-euq daefzir aqgar lar tiqkawv ma, ngar America mirkhanq irkeuv nae โรงพยาบาล สมัคร ler, aqjeq dzaw jir le aernar, ngar สาธารณสุขศาสตร์ มหิดล nae dzaw jir le aer-eu. Or, tov nar laer, tov nar nawr-aq, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer bi geuf ma, tsawrmyanr jir daef naeq-a. ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer narhaq maqnga nae arlawq, environmental manager laer arlawq. Teumirnae or yawmuiq mya laer noeq ma. Ngeur nga laf siqlar mae-aq, lafnyir paw arpaf lafpyaq lafmyav ya ghov mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae lafkhoer ler-awr nae uqya pyawr heulof ya jav mae de. Mirtsaq heulof ya jeq mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae ห้องน้ำ heulof ya jav mae de laer noeq ma. Nyiq khof dzoeq ni-eu, cawq maqaer daef-eu iqnan aer daef-eu, ngaq-euq Miqyaer ir-awr nae, ghofgav ni ghae gar, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม aer-aq, siqlar mae ngeur nga laf, ya pyawr ya, ห้องน้ำ bi dov naeqlaf nga laf. Ardanqbae mae-aq, ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw jawr jawr ghae ni gu dzaw jawr ya jawr-a. Iqnan ya jawr nar khawf jawr nya maqdaef jawr dzaw hawq-awq. Nar teumirnae jawr jawr-aer, ardanqbae mae laqkhaq maqtser nae nya, aerkhawf arsaq saqlar ngae, heu ngae yaq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr heugar sheuqtaq naeq-eu nga. Maqshir tiqzir ngaq-anr heugar ngaq-euq Miqyaer bijawr laer maqnga. Maqshir tiqzir ngar garjir kuv dov dov ya jawr laer maqnga. Teumirnae arsaq saqlar ngae, nuima taqnya lar. Iqnan maqsiq nawr, nawq-eu Miqyaer-anr jawrluf laf. Ghofgav ni ghae, yawtiq tiq-anr, yawawr tiq-anr, khanqsaer maqjav-eu, daefpyawq narmaer maqjav-eu tiq-anr, ardanqbae ngae nuima maqmuiq law khawf nuima bimuiq lar. Miqyaer kur-eu-aq, yawgor khawf bijawr naeqlaf, yawawr khawf bijawr naeqlaf, yawsar khawf bimr naeqlaf, maqsar-eu yawshaq jeq khawf bimr naeqlaf. Aerlawq khawf teudawq dawrluf Miqyaer nawr aqyawf khaer-eu lof-aer, aqyawf toeqmaeq-eu lof-aer, mrcaw nga laf, jawr nga laf laer, Miqyaer aqdui-anr tsermawr nae aqdui-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr yawteq yawawr yawnyir yawzaq ya lawr khawf sarjax maqjav taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawzaq yawjir-anr sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq yawmyaq yamr ma, yamr mae, bimr ma laer aertaq-euq. Teumirnae yawzaq yawjir yamr lawr khawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqnan heutiv-aq Miqyaer ngaq-anr heulof bimr naeqlaf-eu nga, Miqyaer ngaq-anr mr-awq laer kur-eu nga laer siqduq-awr nae mrnya. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu lof-aer, Aqbyaqhaq byaerdzae nya-awr Miqyaer toeqmaeq lof-aer can nya-eu. Nawr khawf, nawr ya byaerdzae jeq byaer nya-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer mr. Teumirnae Miqyaer kur nar, arlawq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu, aqyawf nuijan kuirtof ciqdov-awr nae ya ir-eu gharduq ardanqbae jeq dzawgeuf jaeq jaeq laer, ghawqmya jeq byaerdzae nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir ghae-eu mae. Nymr dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr maqir minav haeq-eu gar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geufma tiqjeq smr, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae, khoergar mawrlar-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae maqngeur, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae, mawrlar-eu jeq-anr gar taqshir ler, maqmawrlar-eu Miqyaer nawq-anr mawrluf-eu ghaq-anr jan-awr nae mr ghae-aq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof geufma tiqjeq smr, jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Teumirnae, aqdui Miqyaer nuikhanr shirni janr nya mae. Jan nar, aerkhawf maqjan nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer jan-awr nae kuirtof ciq-awr nae, nawr yamr-eu jeq yawmuiq laer mr, sarjax zif-awr nae zifdan ni mr-awq arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq arlawq. Miqyaer kur-euq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer gardzaq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae aer siq. Aermawf-aq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq, cawba naeqlaf-eu tsawrhaq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq yamawr mae laf? Yamawr mae de. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Taqgor, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq bijawr mae. Garpaer garlav, arlawq, maeqhu paw ir ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq teumirnae, haeqheu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef maqngeur, aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr ghawqshaq gaq ma laer aertaq. Teumirnae, deqmurtiq nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-anr muiqnaeq taef-a. Aqmeq. Ngar heumyav khof-eu myavlav Miqyaer kur-eu lof-aer meuq-eu, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq nya, ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, arlawq, ngaq-anr dawq muiq ngaeq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq-anr ghawqmya jawr mae. Aqyawf tiv aqyawf, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf jawr taef, nawr hawdov sher. Nawr maqjawr laer taqnoeq. Nawq-anr cawba-eu tsawrhaq, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq maqjawr lawr, nawr heu tiv maqjawr. Iqnan maqya daef-a. Iqnan daefnya jawrnya, mrnya lavnya, iqnan daefluf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq bijawr mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taqngaer de. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr nae noeq-eu, 7 hawr 17 tiqkawv lof deuvma 1 noeq 3. Nawmaf-anr uvlanr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-eu gar taqngaer. Aqyawfmaf nae mawr shar-euq baqdanae dovlar-eu deuq-anr sharnoeq-awr, aqyawfmaf-euq jan-eu jeq-anr cantae-awq. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yadzawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf-euq gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Haeq iqnan aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq nga aernar, aqdui-anr hawpir luf-eu aqdui-euq aqyuif aqtsu, aqdui-euq saqlaq saqlaqma, aqdui-euq aqyuif ardeuv deuq-anr Miqyaer dawq aertaq naeq de. Aqdui aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq laer teudeuq nga. Miqyaer nae khaertaq-awr nae aqdui-anr dawq bi ngaeqghae naeqlaf. Teumirnae aqdui aqyawfmaf jir nuima bi sar ni, aqdui maqjir-euq lafov yawmuiq paq-aer yajawr nya arlawq. Heudawq bi noeqtaq mawfnya arlawq. Nawq nae aqsurghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-euq taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq nae muiqnaeq-eu gar taqnoeq taq. Noeqtaq nar aqjeq-aq ngar muiqnaeq maqbaw-ir laer, nuima maqsar, nuima maqmuiq-eu jeq dov-a. Aqdui-anr yawmuiq jeq bimr khof naeqlaf-eu. Aerkhawf aqjeq ya noeqtaq-a. Aqjeq noeqtaq laer aernar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu la laer taqngaer. Heu mae, khoerjeq nawq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq jawr-eu gar aqdui maqya ngaer-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr khawf noeqmuiq-eu gharduq, heu tiqkawv lof tiqpov par-aer maqtiq jeq smr. Nawq nae aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-eu taqnoeq taq. Nawq-anr aqsurghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae laf? Ngar ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr arnavni noeqmuiq mirnae, yawkawr khaer ngaq ghaq ya aernar, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu saqlaq lawr Pawrluv, arlawq, aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya, ngaq-anr sheuqghae sheuqghae nya laf. แม่ Marianne, อาจารย์ Marianne arlawq, aqma Nancy tiqjawr tiqpov ngaeqcawq-eu mae, iqnan Switzerland mirkhanq jawr nae, Doctor Ras arlawq, tiqpov tiqpov lar mae lawr. Arlawq, iqnan keuvni ngaq-anr sheuqghanr sheuqghanr daefluf, อาจารย์ศรีมูล arlawq, taqyaer-eu saqlaq tiq ghaq, hawba Singapore jawr-eu Caqfuva lar-eu lafbui saqlaq tiq ghaq, iqnan keuvni yawqghaq yawqjeq jawrghaq daef nae khawf, yawqjeq yawqjeq khawf-aer ngaq ghaq taef ya mae nar, aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, teumirnae aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, ngar jir aqcawq-anr muiqnaeq ma. Ngar aqcawq-anr muiqnaeq-eu heu hmq noeqtaq ma. Aqcawq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq le laer, ngaq-anr maqmuiqnaeq khof laf khawf, aqgeu Miqyaer-anr muiqkhof naeq nar arlawq. Aerkhawf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq ngar maqdawq. Teumirnae nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer kur-eu lof-aer mrbyan mawf nar, nawq nae muiqnaeq-eu gar, aerkhawf nawq-anr muiqnaeq laf-eu gar taqni dzawrgeur deuq jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer Aqbyaqhaq nuijan mr-awr nae kuirtof ciqdov ghae-eu khoer, aqjeq nga laer aernar, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Uqshoe-aq, dawq ngaeq ghae lar-eu tsawrhaq yamawr mae. Haeq heu aerkhawf heu-aq bi ir-eu laer maqngeur de. Heu-aq, daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui maeqhu tawle ngae tiqjawr, aqdui-anr maqya ler-eu, aqdui-anr nuikhanr maqshir-eu, aqdui-anr laqkhaq maqcaer-eu, nawr bi dzaq puq bi dzaq doer haw ma, bi ngaeq doer haw ma, bi saef le laer bi aer haw ma. Aer tir gaq-eu, pulawr pur gar aer maqngeur de. Ngar aqgeu gar aqsur sur ghaq aqmyan laer maqaer, aerkhawf smrpov byanni jeq nga. Aqdir aqmar ngaq-euq daefzir yurle laer aer-a laer ngaq-anr gaqkhof le arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiqhuiq-aer Miqyaer iqnan ngaq-anr bidaef keuvlaf mirnae, iqnan keuvni bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq nawq-anr bi guv ir-eu laer aer maqngeur de. Bi guv ir laer nuima bi laeqhmq-eu gharduq, nawq-anr byae-eu, nawq-anr maqya ler-eu, nawq-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae laer aernar, yamawr ngae lawr, teunav nar maqtsanq ler nga lawr, yamawr ngae teunav nar maqtsanq ler nga lawr. De, aerlawr khawf tsawrhaq aqdir aernar tsawrhaq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq narkhan-aq, naef sanqpaq jawr nae kawvluf-eu mirnae, aqdir nawq-anr ngeur ghaq tsawrhaq maqngeur-a, naef sanqpaq arlawq. De teumirnae, hae, aqdui Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ngae, yawsar taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq khawf yamawr mae. Uqshoe dawq ngaeq ngae lar tsawrhaq khawf yamawr mae laer aer maqlawr. Dzerdzaq-anr ya aer nar, aqdui-anr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer lavtsoeq lar-eu jaqguv jaqdoer-eu, aqdui-anr yaeqbawq-aer ngaeq, yaeqbawq-aer doeq, yaeqbawq-aer jawrlar-eu tsawrhaq khawf yamawr jeq nga, yamawr mae, yamawr nga laer arlawq. Miqyaer ngar mr-eu aer sheq. Yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur-a. Yawdoer khawf yamawr mae. Yawdoer khawf yamawr mae laer siqnya nar, yamawr ngae, maqzanq ler, maqtsawq ir, nuima maqgaq ka. Aqmeq. Saqjaer taq dzeur pyeuf de. Maqtsawq ir, maqzanq ler, nuima maqgaq ka laer de. Heu-aq bi guv ir-eu, bi zanq ler-eu laer maqngeur. Arlawq, Miqyaer ngar mr-eu maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr aernaeq-eu, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqdui-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawrlawr-awr khawf tiqjir dzaq-aer nar, Miqyaer maqsiq nya maqngeur nga, Miqyaer maqmawr maqngeur nga, Miqyaer maqshaq maqgaq maqngeur nga, Miqyaer janrkhof naeq ma jer, Miqyaer daeqkhof naeq ma jer, Miqyaer yaqkhaer yaqkhof naeq ma jer, Miqyaer lafkhoer khof naeq ma jer. Teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq arlawq. Maqtaeq nuima ngaq deuvzaq tser nae tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, saq-awr jawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yagaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daefyaf-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Teumirnae, nawq-anr tiqghaq taef-aer maqngeur nga de. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr haw naeq jeq teughaq-anr khawf yamawr-eu ma. Nawq-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq khawf haw jeq teughaq khawf yapuq mae. Nar, dzeurlaf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf khawf yamawr, maeqhu paw daefle-eu tsawrhaq deuq khawf yamawr mae laf? Yamawr mae. Nar teumirnae yamawr mae aer-eu heu-aq, เป็นการเตรียมตัว เป็นการเตรียมใจ Nar, yamawr-eu deuq Miqyaer-euq gharduq shaqzanq taq-eu deuq yawqjeq maqbyav nga. Gardanr maqtsoeq maqngeur nga. Aqjeq laer maqngeur, gardanr maqtsoeq maqngeur nga laer. Yeqsur-euq gharduq shaqzanq taq-eu teu-aq, gardanr maqtsoeq maqngeur aernar, gardanr tsoeq mae. Gardanr aqjox tsoeq nga aernar, nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq gharduq kawqpyur kawqtsar juni, Miqyaer-euq gharduq dawq doer yataf, aqcawq lavtsoeq lar gar yashaq-eu teu yawqngaef maqpyeuf nga. Miqyaer nawq-euq myavbir deuq yurgeuf taq-awr nae, aqyawf-euq martsaf-anr shaef-anr taq-awr nae, arsaq saqlar ngae, nawq-anr mrpoeq lafsawq bif le laer aertaq-euq yaerbof ardeuv jav. Aqmeq. Teumirnae nawr yashaq-eu yagoer-eu kawqpyur yadov, myavbir yadov teu-aq yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yadaq nga, yashaq nga, aerlaw hawrkhawf yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer maqmawr maqngeur nga. Miqyaer mawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer mrpoeq lafsawq laeqhmq taq-euq. Lormav 12:19-anr nae tiqkawv lof maqdiq iqsmr. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, lafpov povkhof daef-eu jeq-aq, ngaq-euq gar-a. Ngar janrkhof naeqma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar bidzaq-awr, ircuf maeq nar bidawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerlof-aer janrnaeq-eu-aq, aqyawf-euq uqduq-euq khoertav miqdzaq miqzir tawvdav naeq-eu gar dur-eu mae. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Teumirnae Miqyaer-aq, อย่าแก้แค้นด้วยตัวเอง อย่าไปต่อกร Taqcae khof, taqmuir khof, lafpov taqpov khof, Miqyaer janrkhof naeq ma aer mae. Miqyaer lafpov povkhof ma, Miqyaer-anr taqnaeq-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq. Aqmeq. Teumirnae nawq-anr ngaeq doer-eu tsawrhaq jawrgar taqngaeq doer khof-ir. Nawq-anr caelar-eu tsawrhaq-anr taqcae khof-ir, Miqyaer cae khof naeq ma. Nawq-anr maqmuiq jeq janrlar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-anr taq, Miqyaer aqyawf janrkhof naeq ma laer aertaq-euq. Arsaq saq-eu pyeuf-anr mir ma de. Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer jeq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu arlawq, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqlaf Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu dawq arnavni muiq-eu maqsiq. Dawq heudawq-aq, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqluf mae. Aqmeq. Nawr maeqhu paw lekawr nyani gharduq-aq, Miqyaer nawq-anr dawqmuiq dawqma sarjax aqjeq laer aertaq-eu la laer siqnya-awr nae zifdan ni jan-awr nae yale nya de. Teumirnae Miqyaer-euq sarjax yajan mae laer tiqpov paq-aer jeq. Ngar Miqyaer-euq sarjax-anr tiqjawr ma. Dehaeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu khoer meuq gar nae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, khoernae keuvni Aqbyaqhaq zaq tiq ghaq maqjawr-a. Aerlawr khawf, Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar ngae, Irtsav jawrle-awr nar, Yaqkov jawrle-awr, Yaqkov zaq 12 ghaq, khoertav nar 70 ghaq Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-awr, 400 khof lafkhoer aqyawf paeqzaq 2000 ghaq byanlar, 2,000,000 ghaq byanlar-awr nae, hae, iqnan ประเทศอิสราเอล Irsaqleqlav mirkhanq javlar-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf Aqbyaqhaq-anr nawq-eu jawrduq byaer-awr, nawq-eu mirtsaq byaer-awr nae, hae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma aer-eu-aq, ประเทศอิสราเอล bijav lar naeq ni, lavbyov-eu laer lavbyov mae. Arlawq, Hirleur dovlar-awr nae 6000 ghaq saeqdzae byov, Lormav sanqpaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq tae byaq ghae-awr nae เกือบ 2,000 ปี yawqha mirkhanq maqjav ni aerlawr-awr khawf, Miqyaer sarjax aqyawf-anr nae sarjax dzaq-eu lof-aer tsawrjeuq jeuqma bif-awr nae iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq javluf mae. Ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu, nawmaf siqnya ma laq? Mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize aernar, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq dzaeq-eu, นักวิทยาศาสตร์ nya dzaeq dzaeq-eu, noeq nuinoeq dov dzaeq dzaeq-eu, nuima puiq dzaeq dzaeq-eu, nya dzaeq dzaeq-eu tsawrhaq deuq-anr lafsawq bif-eu, mirtsaq khoertav nae lafsawq bif-eu smq bymr nae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax bif-awr nae, nawmaf sharnoeq-awr jeq, mirtsaq khoertav iqnan-aq, aqyawfmaf mirkhanq Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdui ghaq jawr-a, tserlaf ghaq. Tiqdui ghaq jawrgar, Irsaqleqlav tsawrhaq marmar ni-aq, 8000 ghaq taef. Tsawrhaq 8000 ghaq taef. Aerkhawf mirkhanq doeni khoermyav maqtser-aq gar jawrluf nga. America mirkhanq khawf, Europe khawf, Russia khawf ni-euq, iqnan de, jeqgaq jeqkar mr-eu, ธนาคาร maqngeur nar mawq-awr of-eu teu, yawnya yawgor teu myaqmyaq ni, Irsaqleqlav tsawrhaq laf-anr-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan mrbyan naeq. Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq nar, aqdui yamr-eu jeq aqdui mr nar, Miqyaer aqyawf nae aer-eu jeq aqyawf mrbyan. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov-a laer aernaeq-eu, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu aqsurghaq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae teqle nar, Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq mirtsaq khoertav-euq zanrzanrma smqzanr-euq aqda yawdzanr laer sawr taq. Aqdui Kalizaq-euq aqda yawdzanr khawf maqngeur janr aqda. Kalizaq-euq gharduq taef-aer maqngeur, Yurdav tsawrhaq, arlawq, Yurdav tsawrhaq aqda yawdzanr. Khoertaef maqngeur, Muslim deuq jir ni, Islam deuq jir, Aqbyaqhaq-aq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr laer sawr nga. Aerlawr khawf aqyawfmaf-euq sanqbof คัมภีร์กุรอาน lafkhoer boftaq-eu nar, khoerjeq lawr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav maqngeur, Irsaqbeqlar laer boftaq taq lafpar taq. Aerlawr khawf ni Aqbyaqhaq-anr keuvlar nar, Aqbyaqhaq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr ghaq laer sawr-eu-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, ngar nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq baqdanae Aqkaqzaq-anr guiqlanq keuvlar nae, guiqlanq za ma Aqkaqzaq. Za ma-iq, za ma-iq. Hae Aqbyaqhaq maqngeur lawnmr-aq, yaerbof Jarlif maqjav de. Aqbyaqhaq-euq baqdanae Aqkaq-euq yaerbof khawf javluf mae, mirkhanq-eu yaerbof khawf javluf mae. Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu gar aqyawf narhaq-euq mirnae, teumirnae nawr jir Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae yawmuiq paq mrcaw nar, nawq-euq baqdanae aqcawq khawf guiqlanq za mae. Aqmeq. Khoernae maqngeur, yaerbof nae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur khawf lawr. Sanqpaq Yeqsur khoer Yurdav tsawrhaq deuq gharduq taef-a laf? Maqngeur-a. Mirkhanqzaq gharduq, aqdui Aqkaqzaq-euq gharduq khawf ngeur mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, ngar nawq-euq baqdanae mirtsaq-euq tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma laer aer-eu-aq, teumirnae Aqbyaqhaq-euq nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovle-awr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf, yaerbof bifnaeq laf-euq mirnae, mirkhanq yawqkhanq navluf aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq jawr-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu khoer-aq, nuijan aqtav aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr kur-eu gar narhaq-awr nae, aqyawf kuirtof ciqdov ghae-euq mirnae, aqyawf nae mirkhanq khawqnan ni guiqlanq za-eu mae. Hae, Miqyaer aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqtaq mae de. Nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq tiqghaq nav nae povtser haw ngaq, yaerbof-eu lafkhoer dui lawr. Aqdui-anr sarjax dzaqtaq-euq 7487-anr nga jeq. Aqduimaf heu 7487 jeq-eu aqjeq jeq nga laer haw-eu ma. Dawqtawvluf haw dan dur laf. Dawqtawvluf haw maqdan mirnae, nawr heumyav jeq-anr nae dawq-anr aer-eu mir-a laer nawr yawhuiq-eu ngaq jeq dovlaf-ir jeq. Ngar ngaq-anr aer-eu mir-a, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaqnaeq laf-eu mir-a laer ngaq nae yawhuiq-eu ngaq jeq yawkawr kawr ya aer nar, aer heu ma. Maqtaeq deuvma khof deuv zaq 33, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuijeq yawqjeq navluf bifnaeq laf ma aer-eu teu-aq, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu mae laer ngar hageuf ma. Nawr khawf hageuf lawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer pov-eu mirnae, ngar khar pawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-awr nae, ngar noeq nya-eu nya maqtser, ngar noeqtaq nya maqtser, Miqyaer gar bifnaeq laf-eu mae. De, mirtsaq maqaer, pyurshuir maqaer, tsawrhaq maqaer, zawqjir maqaer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-aq, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan naeqlaf-eu Miqyaer nga. Nawr jan-a laq? Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer nawr mawf-eu jeq yawqjeq yawq bifnaeq laf mae. Aqbyaqhaq jan mae. Ngar jir jan ma. Nyiq deuv tiq deuv Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Yeqsur jawrgar lar nar, aqyawf ghaqnaq binaq maqni, ghawqshaq ghae nar, nuima bi sar lar maqni, nuima maqmuiq nar, nuima bimuiq lar maqni, kharbae yawkawr nar, bi pyar lar ma laer aer-eu lof-aer, ngaq-anr ghaqdoer doer lar mae. Yeqsur jawrgar caevnaeq pyeuf mae. Ghaqdoer dm ma. Aer, smq deuv tiq deuv aqjeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Miqyaer-aq, aqjeq laer aqyawf-euq gar mr ngae, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui nae jawrnaeq laf ma laer aertaq, mirtsaq-euq arsaq saqmae keuvni ngar nawq nae jawr ma laer aer-eu mir-a. Miqyaer aqjox-aer Miqyaer la laer ngaq-anr ghaq za dzaeq dzaeq lar, nuima-anr tuq dzaeq lar, nuima-anr zif dzaeq lar, aqjeq la aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf jawr mae, yawqjawr navluf jawr mae, ngar Miqyaer nae jawrluf ma laer ngar noeqmawr ngae, maqbeuv jeq maqnoeq peuq, maqngaeq peuq, maqmr peuq nya. Aerkhawf, tiqjeq dzaq ya aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer siqnya ngae, ngaq-euq nuima lmrboq ni zifdan ni ghae nya, tuqjawv ni ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf aer-eu lof-aer aqyawf janrnaeq laf, aqyawf jawrnaeq laf-eu mirnae, oejeq tiqjeq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer khar keuvle yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Ngeur mae de, nawq-eu daefzir yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq-anr nae taef maqngeur, yawdoer nga laer paraer nya-eu jeq-anr nae khawf yawmuiq jeq bidov lar nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, teumirnae, heu mae, Miqyaer-euq sarjax 7487 jeq jav laer gar nae ngaq jeq tiqjeq taef-aer ya tser nar, Jaceuq-eu deuvma 2 deuvzaq 8, Miqyaer-anr shar nar, tsawrjeuq dawqtawvluf mirkhanq mqdzer mirdzer keuvni bifnaeq ma laer aertaq. Teumirnae ngar Miqyaer-anr tanqshar-eu, Miqyaer-eu, ngar aqkaqzaq nae mr taef-aer maqngeur, aqcawq mirkhanq khawf guiqlanq pyeuf-ir mawf mir-a laer, Miqyaer-euq garma panmaeq naeqlaf-awr nae aqcawq mirkhanq-anr yadaef-ir-eu khawf, guiqle gar yadaef-eu nar, 100 mirkhanq dzaeq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yadaef-awr nae, ir ir lar lar can-eu khawf, 30 40 mirkhanq byanlar mawf-eu arlawq. Haeqheu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-euq yawbymr yawnya mirnae maqngeur. Ngar aqyawf-anr tanqshar-euq mirnae, aqyawf-anr sharkhof-eu mirnae, haeqgar heu maqgeuf le laer nar, yawqdeuq yawqpov laf-ir sher. Heu maqgeuf nar khawf, 82 jeq dzer nga siq arlawq. Miqyaer nae aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu, Miqyaer sarjax dzaq gar Aqbyaqhaq jan-awr nae ir ghae-euq mirnae, Miqyaer aqyawf daefzir-anr guiqlanq bikeuv-eu. Arlawq, teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garnae dzawgeuf-eu aqjeq laer ardanqbae ja laer, tiqkawv lof-aer ba tiq nyiq smr, ghawqmya jeq yaer dzae ya-eu mae. Nyiq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar yaer-eu mae. Smr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaq lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq sarjax-anr yacan-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr kurluf nar, aqbi jeq ya dzawgeuf aqbi tiq nyiq smr, nawr Yeqsur-anr cantae-ir ni aqjeq ya byaerdzae-eu la? De, nawr ya byaerdzae-eu jeq jav, ya byaer-eu la, ya byaer ya. Nyiq, Miqyaer nawq-anr aqgeu gar ir laer toeqmaeq-eu la? Smr, nawq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq-eu aqjeq janrluf-eu le? Oe, nawq-anr yaqkhaer yaq lar-eu deuq-anr hawdzeur nya ma laq? Miqyaer-anr tanrcoer ma. Ngaq, nawr Miqyaer-euq sarjax aqgeu dawq-anr nyaeftaeq taq-eu le? Miqyaer-euq dawq sarjax nyaeftaeq taq-eu. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer ma mae laer jeq. De, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae Aqbyaqhaq jan-awr kuirtof ciqdov ghae-eu lof-aer, nawr khawf Miqyaer nawq-anr kur-eu lof-aer, nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae sarjax zif nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv ir-euq lof-aer, bikeuv naeq-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf guiqlanq bikeuv le naeqlaf. Aqmeq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq daefzir-anr nae dzawgeuf. Nawr aqyawf kur-euq lof-aer aqyawf jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-euq lof-aer, iqnan nawr ngaq ha kurluf-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu lafkhoer kuirtof bi ciqdov ghae-eu, byaerdzae taq ghae jeq bi byaerdzae. Nawr toeqmaeq-eu lof-aer bi can-ir nya naeqlaf. Dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr bi noeqmuiq-awr, yaqkhaer yaqlar-eu lavtsoeq lar-eu noeqdoer-eu tsawrhaq deuq-anr maqjanr khof ni nawq-anr bi taqcoer aqyawfmaf-euq